Comberan ya. Ayo. Bule. Kenapa? Mana dia orang? Ono dia ubur-ubur. Oh. Makin lembek. Oh iya, kesian itu anak. Waduh. Waduh. Bro cewek lu. Kelabang nyariin. Aduh, boleh nyampein sama gua ngap ya. Pulang. Lu anak buah lu ini hidup lu di pasar ikan bakal rame sampai ke Muara Karang. Bang, saya katakan kalau abang tidak pimpin saya, Oh iya. jangan disalahkan bahwa anak buah abang ngelawan kepada pimpinan. Oh, gua bakal balik udah nggak mungkin. Karena keluarga gua lu lihat udah pada dewasa semua. Baik kalau begitu, mohon ampun abang kalau saya menjatuhkan tangan kepada. Oh boleh kalau memang lu sudah merasa pintar di depan gua. Belajar sama gua, tapi kalau lu mau melawan silakan keluar.